Йӕ гуырӕнбон сбӕрӕг кодта нӕ республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмон ахуырады сгуыхт кусӕг, филолог Хъайтыхъты Тамарӕ. Каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты филологон факультет. Ахуырады къабазы фӕкуыста 45 азы. Йӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ профессионалон миниуджытӕн республикӕйы разамынд скодта уӕлдай аргъ. Иу ахадгӕ ӕхсӕнадон кӕнӕ культурон цау дӕр ӕнӕ Тамарӕйы профессионалон зонындзинӕдтӕй нӕ цыд. Йӕ куыст бӕстонӕй кӕй кодта, уый хъуыстгонд уыд канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕндӕр регионты дӕр. Хъайтыхъты Тамарӕ куыста бирӕ бӕрнон бынӕтты. Уыд Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕхсӕнадимӕ бастдзинады информацион хайады разамонӕджы хӕдивӕг, фӕстаг азты та уыд Хӕлардзинады республикон хӕдзары директоры хӕдивӕг. Ныр та кӕны ӕхсӕнадон куыст. Культурӕйы кусӕгӕн арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты Дзӕуджыхъӕуы сфӕлдыстадон интеллигенци, ӕхсӕнадон архайджытӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Амондджын уыцы адӕймаг вӕййы, ӕмӕ адӕмӕн лӕггад чи кӕны, уый стыр амондджын адӕймаг. Тамарӕ та йӕхи куы райдыдта студенты бонтӕй фӕстӕмӕ педучилище каст фӕци, университет каст, уӕдӕй фӕстӕмӕ лӕггад кӕны адӕмӕн. Мӕ уый алкӕй къухы не фты. Тамарӕйы схонын амондджын адӕймаг, акӕсут-ма, цас дзыллӕтӕ ӕрбацыд. Алы рӕтты куыста, йӕхицӕн ном скодта. Адӕм ӕй бирӕ уарзынц, уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг у нувыд адӕмы. Мӕ адӕмы чи уарзы, уый адӕм дӕр уарзынц.